Pakailah salawat-salawat biasa, kemudian bisa dipakai itu 11 kali di waktu maghrib, subuh juga 11 kali. Iya ko de tulle jama iyaro, tapalai surah kecintaan Nabi yang diutus, yang surah yang diturunkan khusus untuk Nabi, kega? Surah Al-Kautsar. Cintai surah itu. Tapala mo to? De tapala Al-Kautsar? Ya ku inna ataina? Tapala mo? Oh iya, alhamdulillah. Inna ataina na tapala, ko de tapala Al-Kautsar. Iya. Jadi itu surah luar biasa, surah andalanna makkunraie. Apa setiap waktu pasti napake. Iya, magai ko memang bisa sara, pasti napake tu. Engka bale, engka daging melo bissai, naciaki ko makenyei, air terakhir bacakan surah Al-Kautsar. De mabo iya tu. Ya, ko engka gaga mepa benni nasu-nasu, tinggal diaduk, kemudian tettukangi paggarui, dibacangi na atena cica nappai werru, kemudian ditutup, mesti ditutup, ditutup, de namawari itu namasiang. Mannasu nanreki na de namanasu, mamatai nanrewe na de nacuci tariwe, selama mapella mopi uringngi aja tapati komporoe, ala bawanni pajje tabacangi na atena tataro ko passampona. Ya ko macakke tu uringngi manasu tu nanrewe. Ilalo. Ya tau tu barakkana, Pak Bu. Itu maega tu gunana. Engka lakkai pacicereng, pannokokang. Iya ko motoki ko wenni, ko ta matinroni, bagus itu malam Kamis satu yaumil akhir. Nalai deceng na inna atena Bu, kene surah Al-Baqarah, siladaki makapala. Nalai deceng na inna atena, ampai makara, ko de tapala inna atena mate bawani. Itu. Ini. Atau meloki tama suruga, de ta antri. Pada ko loki pasarappa, pasapangkajene na de naso pasa, namo meki lari. Semua pintu surga terbuka untuk kita. Keke meto lattama. Tellu tapi gau. Wala idece tau mappeja lokko ridi. Otoki makkasiwe ri wettu mammana mana tinrona tauwe. Yang ketiga, wajareng inrenna tau makkinreng aja mpodangngi. Kega yasa bali bolata maccicil motoro idi paleppai. Insyaallah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال المقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وعلى آله وأصحابه وصحابته أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وعلى آله. Kirinna arasa monro mimbara'na Nabitta. Yang di sebelah kanan aras itu mimbarnya Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Nabi itu pernah ditanya oleh sahabat, termasuk Sayyidina Ali yang pernah bertanya itu, "Ya Rasulullah, kenapa mimbarmu berada di sebelah kiri, di sisi kiri aras? Padahal di sisi kiri itu kan jalan masuk ke neraka. Untuk di sisi kanan itu jalan masuk ke surga. Magi de nokkoro mimbarata, ya Rasulullah?" Aga nasa Nabitta, "Betul. Memang saya meminta kepada Allah supaya mimbarku diletakkan di sebelah kiri aras. Nasaba magai, iya ko engkai malaika'e renrengi ummakku melo patama ranaka, maka saya akan turun dari mimbarku dan menahan dia, meminta kepada Allah supaya dia diampuni dan bisa masuk ke dalam surga." Itu barakka'na Nabitta. Iyanatu ampai ulama kita menjelaskan itu, aga naseng, magi Nabitta nano polokko mimbara'na. Kemudian dia bersujud kepada Allah, minta orang ini diampuni, nappa itimbang iyaro sujudna Nabitta, lebbi matana'ni decenna. Itulah makna kalimat, "Wassarafa waddarajata aliyata rafi'ah, wa ba'ashu maqaman mahmudan alladzi wa'adta, innaka la tukhliful mi'ad." Iyanatu nakkeda Nabitta, nigi-nigi tau mangkalingai bangnge, nabaliwi iyatu bangnge, kemudian membaca doa sesudah azan, dia akan mendapatkan syafaatku. Itulah hakikatnya. Maka tau rogi ladde iyatu ko bangnge tena de nabaliwi bangnge. Rogi ladde. Yang justru lebih rugi dari itu, narekko pura bang tauwe na de nabaca doa sesudah azan. Pak, mega to tu, Pak, Bapak, bassilellung. La ilaha illallah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha. Oi, attajeng-tajeng mokko, ha? Tapi de to gaga ko to. Makkedai Imanta Syafi'i, iyatu bangnge pangolli, iya ko molli tauwe, tajengngi. Jaji iya ko pura ko bang, aja mulangsung kama. Iyanatu nakkeda, "Likulli bainal azani wal iqamah rak'ataini." Tungke-tungke pallawangenna bangnge sibawa kamae, engka dua rakaat sempajang sunna. Nah, itu. Jadi aja tu langsung kama, makkeda mangaribi, na mangaribi tetap kena hadis itu. Bahkan ada ulama membagi dua hadis itu, "Sallu qablal maghribi, sallu qablal maghribi, sallu qablal maghribi liman syaa." Hadis ini ada ulama mengatakan bukan masuk pada sholat sunnah sebelum maghrib. Sholat sunnah maghrib, rawatibnya bukan, tapi ini masuk sebelum masuknya waktu maghrib. Kega yaseng, narekko engka tau tama masigie, na depa natama mangaribie, dia melaksanakan sholat sunat, itu dibolehkan. Inilah makna sallu qablal maghribi. Itu dua, tiga kali Nabi mengulang. Ada yang menganggap itu bukan hadis sholat sunat. Nasaba magai, iya ko haddesana pallawangenna bangnge sibawa kamae manessa engka, likulli bainal azani wal iqamah rak'ataini. Tidak mungkin hadis ini double. Nasaba memang engka lima wettu nappemmaliang Nabitta to massempajang. Nomoro siddi pas juju matanna essoe. Apa iya tu loroe malliweppi nappa tama loroe. Kemudian imonrinna assarae. Kemudian yang ketiga ri wettu macella'na matanna essoe gangka labu sisenna. Yang keempat imonrinna subue. Yang kelima ri wettu moba'na matanna essoe gangka menre'na sireppa. Itu lima yang tidak dibolehkan kita sholat pada lima waktu itu. Tapi tabbage pendapatna tau panrita, engka makkeda sempajang de'e ni gaga saba'na. Engka tau makkeda sempajang, iya ko engka saba'na tidak masalah, tapi iya ko de'ga saba'na tidak boleh. Kiaseng, sempajang sunat toba tidak boleh. Imonrinna assarae de nawedding. Bahkan Imam Syafi'i itu mengatakan, de nawedding massempajang to mate tauwe imonrinna assarae. De Syafi'i. De nawedding to massempajang to mate imonrinna assarae. Jadi, ko meki massempajang to mate, ko engka tau mate melemma ko pura assara, assempajang to mate ki jolo nappa massempajang assara untuk lebih aman. Itu ko Syafi'i. Tapi iya ko Imam Malik, Abu Hanifah tidak masalah. Makkiro. Jadi iya ko pendapat, iyanatu nakkeda Gurutta Kali Sidenreng, ko ciako mappangewang, assempajang to mate ko jolo nappa massempajang assara. De na muappangewang. Apa iya ko pura assara, engka na de napalabai. Itu. Jadi begitu. Yopo Abu Hanifah ka, de memetto nanangga i sempajang. Makkeda memetto mi du'aul janazah. Iyanatu ampai makkeda Abu Hanifah, namo de to majjenne, wedding to to massempajang to mate. Du'aul janazah. Jadi de na mancaji wajib jenne ko to memang sempajang to mate. Wa menurut Abu Hanifah, makkedami sunnah hukumnya. Magai nasaba nangga i tania sempajang. Makkeda memetto mi du'aul janazah. Apa iyatu naseng sempajangnge 13 rokonna, engka roko, engka suju. Nia sempajang to mate dega rokona, katabbere mi bawang. Tapi dibantah oleh ulama, jumhur ulama mengatakan salat itu diawali dengan takbir, ditutup dengan salam. Nah, iya sempajang to mate, ipamulai katabbere, itutup bere salam. Itu. Jadi yokku itu. Iyatu ampai tau panritata makkada wajibna sempajangnge lima mi. Allahu Akbar, Fatihah, syahadat, salawat, bere selleng. Iya ko baca. Lima mi tu. Jadi wajibna sempajangnge ko baca lima mi. Allahu Akbar, takbiratul ihram. Fatihah, syahadat, salawat, bere selleng. Ini tu wajib baca. Iyaro leangnge gerakanna mani. Roko e wajib, sujud e wajib, duduk di antara dua sujud wajib. Tapi iya ko mabbicara baca tauwe hanya lima. Iya ko engka tau de nassempajang ko kampong to makkada dewa apalagi bacana sempajangnge suro lokko iya ne apa guru. Lima mi menne nassempajang. Iya ko roko iya aja naga tabaca ko dega tapala, roko bawanni. Iya ko meloki engka tabaca kada bamani, idi meni Puang, idi meni Puang, idi meni Puang. Itu dega cau gampang iya tu. Ya, tidak ada memang, Pak. Makanya ulama fikih itu sepakat, yang wajib itu rukuknya, bacaannya sunnah. Tumakninah itu masuk wajib, at-tartib juga masuk wajib. Iya ko baca lima, Allahu Akbar, Fatihah, syahadat, salawat, ka ko tahiyat, tahiyat pammulangnya ka sunnah, ni tahiyat kedua wajib. Kemudian salam ke kanan itu yang wajib, salam ke kiri itu sudah sunnah. Makanya magampang ladde. Makkada dewa apalagi Pak Ustaz siaga rakaanna loro, maka gampang. Lo bani mabbere jama, iya nakampa napui makampa toni. Insya Allah, macioni itu. Dia kan cuma gampang itu. Iya de gaga alasang itu makkada de nasempajang, tena sempajang niseng bacana, mabonco ladde. Nah, itu pentingnya. Ya miko cia memang jama ya mawatang. Nah, itu. Jadi ini penting saya wasiatkan. Kemudian, iyaro Nabitta Bapak Ibu sekalian, memang syafaatnya ada dua. Engka yaseng syafaat khusus. Orang-orang tertentu dikasih. Engka to syafaat umum. Jadi engka tu dua rupa metto. Kega to yale syafaat khusus, saya buka di beberapa penjelasan atau panrita, nomor sidi orang yang pernah bermimpi ketemu Nabi, itu dikasih syafaat khusus. Engka amalia nappa guru-gurutta yang menulis Rotibul Atas itu. Makkeda iya ko meki mannippi siruntu Nabitta, salah satu amalannya, aja to massera jenne 40 essona. Kemudian yang kedua, aja na to macai, jangan jengkel dan susah. Aja to macai gangka 40 essona, menahan emosi. Kondisi hati itu dijaga. Iya. Yo pidi mega ka 40 i macai siesso. Jadi bisa tidak marah selama 40 hari. Itu ampai pattareka engka tu makotu. Magatu boco. Selama 40 hari tidak tinggalkan rumah. Ya na pole massempajang tama mi ko ri laleng. Itu tafakur, kemudian zikir. De nassu. Nanti waktu sholat lagi baru ke masjid, selesai dari masjid kembali lagi. Bahkan engka lalo de nasalai bola selama 40 hari. Karena masih menganggap sholat berjamaah di masjid itu adalah bukan fardu ain, tapi dia adalah fardu kifayah. Bahkan ada yang mengatakan itu adalah sunnah. Sunnah muakkadah. Imam Asy-Syafi'i itu mengatakan sunnah muakkadah. Jadi kadangkala ini tidak mau dibahas orang, sebab mega tau mencaji masalah. Nanggai makkeda maje nangkalai mabbere jama ko masigi e sunnah. Itu Imam Syafi'i mengatakan sunnah muakkad. Bukan masuk dalam kategori wajib. Cuma Abu Hanifah itu yang mengatakan wajib. Nah, itu. Jadi memang dari situlah dia tinggal. Tapi ya ko iya makanja ko tollo masigi e. Nasaba barakkana mappamulai majjenne okko bola na tollo memang masigi e, barakka memang na itu. Iya mi ko kui masigi e majjenne rogiki. Nah, itu. Rogiki. Apa iya tu tau majjenne okko bolana nappa lao masigi e, lai bangungangi bola ki lalenna suruga. Nah, itu kanjana. Pada miti apa? Uboti ya. Iya nengka tau massumbang okko masigi e, WC gi yakkibua, agi-agi yakkibua, nassumbang okko masigi e, namo de nassempajang, tette engka bolana ko suruga. Namo de nassempajang. Iya nengka tau massumbang okko masigi e, Pak, tette engka bolana ko suruga. Makkeda de nassempajang, namo de nassempajang, demi natama. Kan makkedami Nabitta, "Banallahu lahu baitan fil jannah." Lai bangungang istana ki lalenna suruga. Iya. Tapi sempajangnge ka kuncinna suruga. Iye ko massumbangi na de nassempajang, engka bolana. Tapi sabaraki de tatama. Makkiro. Jadi, tapahangi. Makanya kadangkala hadis itu, Pak, begitu. Iyanatu namaderri bangsana Gus Dur, Profesor Doktor Aqil Siraj itu kan biasa berkata begitu. Maka na cuma kadang tauwe de nadapi pikkiriki ero. Termasuk makkeda engka tau massogo, siba tau sogo, melo mancaji kepala desa nassogo, melo mancaji anggota dewan nassogo, de namadosa tu. Tau massogo, tau sogo, de namadosa. Memang tidak ada hadis yang mengatakan berdosa. Makkeda memang tomi hadis ar-rasyi wal murtasyi finnar. Tau massogo siba tau sogo pada-pada tama ranaka, de metto namadosa. Kan begitu. Cuma jelas kaplinna. Jadi kadangkala kan iyaro nala tau lecco-lecco ada, cuma kada de name jelaskan supaya malasa uluki. Makkiro, iya ko iyangkalinga sapinta sode tope namadosa, te ko massogo, iya memang de. Tapi janci tama ranaka. Magi na neraka, karena di situ begitu besarnya dosanya sehingga langsung neraka le podang. Ko makkeda madosa, wedding mo batoba. Makkiro. Makanya ini penting saya sampaikan. Jadi dalam agama itu memang kadang begitu, Pak. Engka masalah-masalah itu. Makanya ko meki lolongeng syafaatna Nabi itu yang pertama. Usahakan bisa bermimpi ketemu Nabi. Salah satu amalan itu yang itu tadi, berwudu dengan tidak, istilahnya menjaga emosi selama 40 hari. Kemudian yang kedua tanrana. Iya ko maddengo i docile tauwe, berdengung, tanra iya tu. Itu hadis Nabi. Siapa yang berdengung telinga kanannya, maka orang itu saya sebutkan namanya di hadapan para jamaah malaikat yang agung. Malaikat itu semuanya bertasbih hingga tembus ke telinganya. Itu ampai ko maddengo i docile tauwe, dilarang kita untuk menutup. Kalau telinga kanan, kecuali kiri, ya ko kanan aja tertutup. Biarkan dia berdengung, kemudian berdoalah kepada Allah untuk kebaikan. Itu isyarat itu. Biasa maddengo docile tau, tato? Biasa? Tau macilaka itu, ko de nengka naddengo docile taunna. Berarti de nengka nirampe ko Nabitta itu. Iya. Ya naddengo docile tau memang dari dalam itu langsung berdengung. Dan itu ringan. Ya ko makkiro langsung berdoa. Nah, di situ juga sebenarnya tempat doa mustajabah. Iyanatu nakkeda tauwe, tajengngi kega wettu narampe ko Nabitta, nillau doang ko malaika, illau doang. Itu maksudnya, ko maddengo docile tauwe cinampe tu, berdoalah sebelum berhenti berdengung. Yo pui di kadang. Apa iyaro? Jangan, jangan. Aja tertutup, langsung berdoa. Biarkan dia berdengung. Karena itu tasbihnya malaikat, sehingga ruh itu bertasbih. Makkitu. Jadi itu penjelasan para ulama kita dan itu hadis Nabi. Jadi na sembarang, kecuali telinga kiri ditutup. Iya pakai ditutup, jangan telunjuk. Pajello ini pakai tenre, iya mallibu yolo. Itu ditindis masuk. Kemudian dibaca la haula wala quwata illa billahi wa huwal aliyul azim. Itu musibah, bala. Jadi, itu ditulis dalam beberapa kitab-kitab hikmah. Makanya itu tau panrita riolo, Pak, memang saya mengatakan beliau, mereka-mereka itu guru-guru kita adalah wali Allah. Wali memang tuh. Magai, tidak mungkin dia dapat ilmu seperti itu kalau bukan wali. Dia mungkin. Itu ilmu laduni itu yang dikasih. Tapi dia nak menerima kokoa ilmu Facebook. Iya, ilmu YouTubeiyah. YouTube, ilmu TikTok. Nah, yang mana mir? Ilmu Instagram, ilmu Google. Yang mana dipakai? Ulama dulu itu tidak. Dia bersihkan hatinya, kemudian Allah menurunkan hikmah. Itu. Zikirnya kuat. Kenri mala pendapat tau matoatta riolo, makkeda ko engka anak-anak mapeddi wettang, alako wae masem-masem mubolorengngi posina, nappa iyaro wae mala mupinungengngi supaya paja mapeddi wettang. Kenri mala dalele iyaro. Siapa yang ngajari? Nanti tahun 2000 ini baru ditemukan bahwa plasenta itu adalah obat. Dan pusar seorang itu selnya tidak pernah mati. Makanya engka gaga ko tu posie ku igessai, lain-lain memang. Dan itulah sebenarnya ujung saraf. Dan ternyata itu adalah obat. Makanya sekarang ada namanya bank plasenta itu di London. 83 juta kalau ndak salah dibayar. Baru bisa dibawa. 83 juta. Iwaja, kemudian itu plasenta disimpan. Di suhu minus 1900 derajat. Hanya London yang punya. Jadi, tapi ko nakenna tes taro, tinggal itu diambil, digunting, kemudian direndam ke air hangat, baru-baru menjadi kuning, baru diminum. Ya, ko tes taro, tellungesso mi nawedding jokka pemeng. Itu obat plasenta itu. Aga senna posi ya. Posi, loloe. Ko taddenna i posina anakta, itu biasa tomatoatta de nabbeang. Karena memang itu ternyata obat. Niga Pak Guru? Tidak mungkin dia tahu kalau bukan ilmu tingkat tinggi. Apa de pagaga dottoro Pak Guru? Imunri meni naruntui penelitian tau. Makanya orang tua dulu itu hebat sekali ilmunya. Termasuk mega gaga pa natteang ko agamata deni jampang. Termasuk pakaian yang disimpan di luar rumah itu ndak boleh. Makkeda tomatoa riolo de nawedding mappabbenni sessa tai saliweng, memang makkedani pemmali. Karena dia tidak tahu apakah haram, makruh atau bagaimana. Makkedani pemmali, bettuanna maja. Itu. Jaji itu tomatoa riolo de nakkeda bid'ah, de nakkeda musyrik, aga pale pemmali. Halus. Pemmali, pemmali itu mewakili tiga hukum. Boleh jadi haram, boleh jadi makruh, boleh jadi membawa mudarat. Engka jana, keaseng, mappabbenni waju-waju saliweng bola. Jin pembawa penyakit sudah masuk. Dan bahayanya aga, biasa tu engka tau pa mate, mapeddi arona. Makkeda mapeddi mi arona pole WC atau pole aga, mapeddi arona, majana sedding, kemudian meninggal. Itu jin pembawa penyakit yang tinggal di pakaian. Iyanatu nakkeda jalalo mupake wajujue pura mupabbenni saliweng, ko de musessai pemeng. Itu pantangan. Iya idi, oh, maega. Terutama makkunrai to. Iyana de namarakko sessana taro banyak tu. Nah, itu ndak boleh. Termasuk kan sandar di daun pintu itu ndak boleh. Sanre ko daun pintu e. Magai dua bahayana. Yang pertama menolak rezeki. Yang kedua, ya ko nakennai lasa tau iya tu maraji burai. Susah diobati. Ya ko naru'ya mi te de napaja. Itu to sanre ko daun pintu e. Dan menolak rezeki selama 40 hari. Itu hadis. Makanya Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari itu mengutip dalam kitabnya, dalam kitab Akhlakul Banin. Itu kan jelas. Jadi itu bahayana, Pak. Arua tu aga jama-jamang aja lalo tajamai. Termasuk itu tadi sandar di daun pintu, membuka jendela sesudah sholat asar. Karena itu mengundang jin datang ke rumah. Makanya sesudah asar itu ditutup supaya jin tidak masuk ke rumah. Kemudian jangan menggunakan pakaian sementara dipakai sebagai lap. Mattangangi pakai baju jin yang lulukeng. Oh, itu pantangan. Termasuk kong anak-anak itu jatuh dari camming okewana tojangnge. Sampai sekarang orang tidak temukan. Karena kenapa? Yang dia cari itu ilmu medis. Padahal itu ilmu jin. Ummi Sibyan itu ketika lurus dengan cermin, dia tidak bisa mengganggu anak. Makanya taruh ke yawana tojangnge. Nasaba iya tu Ummi Sibyan itu ada di cicak. Iyanatu ampai cicak e, nasuroi Nabitta wunui. Siapa yang membunuh cicak dengan satu kali memukul itu 200 hasanat, 200 appalanna. Jadi ko meki mega appalatta, sapaki cicak tatettei. Tapi cicak mi bampa. Kalau dua kali dipukul kemudian mati, itu berkurang pahalanya. Saya pernah tanya gurutta, "Kak, magi na kurang?" Makkedai, dari situlah Islam membolehkan dibunuh tapi jangan menyiksa. Nah, itu hikmahnya. Itu ampai termasuk paggere de nawedding makunru bangkunna. Supaya tidak menyiksa binatang. Natteatui Nabitta, "Yasa pisoi okko tu seddena numeloi gere." Mega apa tu manasa. Pada pepe. Itu ndak boleh. Bahkan Nabi itu marah ketika ada binatang yang disembelih, yang lain itu melihat. Jangan. Terutama ko makkarobaki to, dari ladde igere ini ko kamu pita toko cidi lala-lala matana mite sibanna igere. Itu ndak boleh. Nabi mengatakan, "Jangan engkau menyiksa binatang dua kali." Itu kasih sayang Nabi tinggi. Makanya ko ya ko to karobangnge, Pak, lo poda memang ite, bawa mana ko tulu? Sisemarippu ko. Pokokna rippu maneng, pakkasemangi murippu. Iya ko selesai ni murippu, nappaki mappamula maggere. Supaya kenapa? Dena ita iyaro. Mega apa sapi lala-lala matanna mita sibanna makkoi gere. Itu ndak boleh. Padahal melo ni unu agagae, itu kasih sayangnya Nabi masih memerintahkan kita untuk berkasih sayang. Itu ndak boleh. Tapi ya kok kita saupu itu beda. Makkeda gurutta, ya nengka tau maggere, maggere saping, naita togi, namaselang iya tu agagae tu, de nulle malunra daginna tu. Kecuali mualengi uwae muboloreng. Kasih air, kemudian siram. Makanya itu nangka istilah makkeda jenneki, padahal dia ini jenneki distabilkan. Pada mi ko engka manu ilellung, nappa itikkang, na langsung igere, jamba-jamba te tu ko nanre. Kenapa? Karena virus bakteri yang dalam tubuhnya karena panas itu menjalar dan itulah yang membuat penyakit. Tapi iya ko naricai tauwe, itu kembali stabil. Ah, iyanatu ampai rata-rata manu'e riolo ilellummi nappa itikkang. Nasilellungi, makanya nasuroi boloi uwae. Itu ilmu yang luar biasa, Pak Bu. Tapi kadang kita tidak temukan. Cuma memang salah-salangi di, makkedami ijenneki, tapi dua maknanya. Bettuanganna, napodangi paggere, makkeda purano ko majjenne, mumelo maggere. Pak mega to tu paggere, manu'e najenneki, nappa alena de najjenne. Ah, ini. Makanya dalam masalah-masalah agama itu banyak hal-hal yang sebenarnya baru terungkap hari ini. Itu ilmu agama, tapi sekarang dianggap biasa. Nasaba de nirisseng, yaseng makkeda, "Ah, engka maneng si yaseng." Iyaro mega istilah tadi, "Engka maneng si." Itu di mana mana nawedding. Padahal di situ ada hakikat di situ. Maega. Nappa tomatoatta riolo matanre paddissengenna. Iya tomatoa, Pak, naita mita ini saya makkeda, oh, makkuae. Dan dari situ ilmu saya dapat. Dan ternyata lo buka, saya buka di YouTube itu, engka ceramana gurutta Malik Belawa, almarhum almaghfurlah. Tanra-tanranna tauwe de nawedding sibawa jokka, engka. Makkeda iya nengka tau marenni sala-sala aja musidangkangeng, nakalasiakko. Ah, itu. Nengka tau bukku inga na matanre kala-kalasinna tu. Iya, kan begitu. Nengka tau mappalisu anninna nalari layawa, iya ko engka gaga nalekko aja mumario, apa nala tu pe mamatu. Iya, nengka tau malampe amputuna paccanringeng tu. Nengka tau malebba arona masegga tu. Nengka tau malampe isinna, namappalu cappa'na lele wali, aja umasela ko sijokka ko magai, massoko manre tu. De naliwasengngi. Itu jadi engka maneng tu, engka maneng narampe gurutta. Dan dari situ kan ulama bahas itu. Jadi itu sampai makkadaka ya matanre metti paddissengenna tauwe, to panritata. Karena ilmunya langsung. Barakkana, termasuk gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Karena karamahnya itu, engka bungokko, Pak, munrinna Pasasiwa. Ada di situ masjid Jamiatul Khairiyah. Engka bungokko ro munri, saya dikasih tahu langsung jamaahnya. Kemudian ada juga kamuri'na gurutta koro monro mopa. Podanga, kadang ka koro bu, Pak Ustaz. Lucca waena macella. Kemudian mapejje. Sudah lebih 2 tahun de nengka purana nakeate dega male waena. Nabissa kajeni. Namu ya bissa kaje malengoto. Nasaba wae tasi. Lawi gurutta koro namiccuimi. Namiccui bammi gurutta, nappa natutu, nakkeda bajapi muale waena. Lettu yasue macinno waena, kemudian tedde pajena, padahal bungo koro sidappe mapajje maneng. Iyaro bawa de, purana miccui gurutta. Itu barakkana. Dan itu saksi mata banyak. Kenri pole iyaro, itu karamahnya ulama. Tau panrita. Lawi gurutta maccarama ko Manado. Saya pernah ketemu ini yang di Makassar ini. Lai mantara gurutta maccarama ko Manado. Mattangangi makkappala aju, naleppo aju, kawa kappala sebbo. Tama wae massolo. Masilemmanna te makkeda tellengi lopi. Laoni mala palampung, kani mala care-carena, makkeda gurutta amma koko. Nalami sarubanna gurutta nasaleppangnge, nalokkongngi, nappa naddempara lokkoro. Deto nalolo lappakeng, naddempara bammi lokkoro e massolo e. Nappa tattutu iyaro sarubangnge, tutui, napake te lopi lettu Manado. Lettu Manado, no maneng mani panumpangnge, nappa nala sarubanna gurutta, makkeda ro nasibangngi, de namarica sarubanna gurutta. Itu karamahnya ulama. Jadi ampai Pak Bu, setiap ke Makassar pasti leppang ako kiburunna gurutta. Itu karena makam wali. Leppang bacangi Fatihah, ko pura baca Fatihah, minta doa. Aga ilau, akkeda bamuki, Puang, talengnga kasi barakka, talengngi barakka wija-wijakku sibawa keturunakku pada barakka engkae talengngi tau panrita. Itu namanya bertawassul. Jadi ko makkedaki, "Oh, Puang anu, passalamaka," itu jadi masalah. Tawassut asenna itu. Itu ndak boleh. Iyanatu mega na jaman neneta, "Oh, ndak upa, kemappo mupere Barabai dia, aja moki, aja musukkangi, aja mulasai. Ai, tau malasa to iya tu. Anaka tau mate, melo makke tau tuwe. Itu keliru. Makanya kita diminta untuk menziarahi makam para wali, menziarahi makam orang-orang alim, kemudian kita minta kepada Allah keberkahan sebagaimana yang diberikan orang itu. Dalilnya jelas, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim. Di situ bukan siratal nabi, bukan siratal rasul, bukan siratal malaikat, tapi siratal ladzina an'amta alaihim. Lalenna tau mualengnge pappedalle. Itu dalilnya jelas, Pak, dalam suratul Fatihah. Makanya bertawassul ke ulama itu perintah. Nabitta lagi waktu Nabi pammeraja kan singgah di Baitallahmi to. Kemudian ke Bukit Tursina, kan singgah di situ, sholat. Magai, itu bertawassul. Itu kalau orang pahami itu, Pak, luar biasa. Makanya kalau ki ko siarai ki guru, na guru, di sini gurutta Kalipa Baja dekat. Macilaka ki ko pura malleppa tena de talokko ro siaraiwi. Dia bacakan suratul Fatihah, kemudian berdoa. Pada miko tolo, Mas. Engka to lette bola baru to? Engka to lette bola baru, tolo bolana, niri to bui kanjappa bolana. To milo do, oh, mudah-mudahan kasi engka to bolaku makko kanjani. Pada-pada mu iya tu. Ko tolokki buru e, napa to makkeda mudah-mudahan kasi talenga barakka, bo pada barakka engkai talengi, barakka aga? Berkah kewalian, berkah ilmu yang luar biasa, itu yang kita minta. Tapi akadaki berikan talenga barakka anak-anak dan keturunanku. Aja takkeda bami anakku, bettama tu appota tu. Nah, itu. Makanya doanya para nabi itu ikutkan keturunan. Ya Allah, berkahi kami, anak-anak kami, dan keturunan-keturunan kami. Nah, itu illau doang yang appoe. Apa madari toko pi appoe jaji. Nah, deceng. Nah, cuma memang saya kemarin ketemu dengan Ketua Tanfiziyah Nahdlatul Ulama Kabupaten Bone, Bapak Profesor Doktor Muhammad Tahir kayaknya namanya itu. Saya ketemu beliau dan saya dapat ilmu juga dari beliau. Dan ilmu ini memang pernah dibahas Gurutta Kiai Muda Malik Tiba. Saya mengatakan memang para ulama kita dulu itu luar biasa. Makkeda iya ko wija-wija mappahang agama, miko makkibua ustaz. Imunrinna loro muakkibuai. Mancaji ustaz tu. Iya miko munrinna issahai. Siladaki patuju itu. Dari suruh lo pesantren, iyo lettu boleh na pengantarana. Ya, jadi memang ternyata gurutta itu. Dua onrong memang, Pak. Ya, ko meki makkibua wija-wija madeceng, pura atau sebelum subuh. Sebelum atau sesudah sholat subuh. Kemudian yang kedua sesudah sholat duhur. Ternyata memang ada hadis. Ketika engkau masuk ke kamar ibumu di siang hari, maka sebelumnya ketuklah. Magi na siang, nateppu mana tania malam. Di situ isyarat dari Nabi bahwa ada perbuatan di situ anak tidak boleh lihat. Itu berkat. Ah, iya. Makanya itu ko agamata luar biasa, Pak Bu. Kemudian saya wasiatkan begini, ada satu ilmu, Pak, saya pakai itu. Biasa walau ko gurutta Kiai Ahmad Sanusi Dahlan. Aga bere selleng. Salam. Di dalam Al-Quran, bagi yang hafal Quran, buka Quran surah An-Nur ayat 61, pas ujungnya. Di situ ada di ujungnya itu. Situ Allah meminta kepada kita mengucapkan salam kepada diri kita ketika masuk ke dalam rumah. Tapi ini ayat pernah dibahas dalam tafsir Isyari itu dijelaskan. Ternyata engka hadisna Nabitta. Barakka ya Pak Bu. Makkeda iya na engka tau tama bolana, nabbere selleng, kemudian degaga tau bali bere sellenna. Jadi depa gaga tau bali, ya ko engka bali de dipake. Jadi ko to tama bolae na to mabbere selleng, na de to gaga tau bali bere selletta, langsung tasambung. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Ya, bamoro tabaca. Aga barakka'na. Rasulullah mengatakan, rumahnya itu dia tempati dengan penuh keberkahan dan ketenangan. Dan tidak akan pernah dia miskin, anak-anaknya pun tidak akan miskin. Jadi itu barakka'na itu. Jadi itu di surah An-Nur ayat 61 pas ujungnya itu. Ayat itu yang dijelaskan para ulama kita, ternyata memang hadis. Jadi, ya ko tamaki bolata tapi depa nabali, ya, ya ko engka tau de bali. Ya ko engka tau bali bere selletta, itu tidak dibaca. Jadi, bola lobba pa. Atau degaga engka tau ilaleng tapi de nangkalingai. Gitu? Akkada, makanya jadi ladda, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Ko de naga baliwi langsung, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Tapala mo to? Waseng de tapala. Nah, itu. Maga niga iyaro assalamu alaina, aleta, wa ala ibadillahi sholihin, niga iyaro? Malaikat rahmat yang ada di dalam rumah. Yang kedua, para jin muslim, jin Islam yang ada di situ. Itulah kata Nabi yang bersamaan berdoa kepada Allah supaya berkah diturunkan di tempat itu. Nah, itu millau doangengngi. Jadi, tabere sellengi malaikat. Aleta siba malaikat. Jadi, iya bamoro maponco dibacana, tapi maderri mi allupai. Pada mi tu tau mabbaju sigilingengnge, Pak, saya pernah dapat anunya itu dari ulama. Ya, ko biasa mabbaju-baju ki na taggiling, monri oloi, monri-monri. Engka tu tau ibaca Fatihah. Iya, tapi dia pak gurunya. Iya. Saya pernah dapat itu. Di kitab Tabaqatus Syadziliyatul Kubra itu ada. Di Hasina itu, di apa namanya, di Hasinatul Asrar, kayaknya juga dijelaskan itu. Jadi, ya, ko sigilingengngi wajunna te nonriolo monri-monri, sebelum igiring, kita baca Fatihah satu kali. Aga barakka'na. Makkeda iya tu te dalam 3 hari pasti dapat rezeki besar. Tadalle loppo pole itu gangka tellung esso iya tu. Itu barakka'na. Jadi, namo tu sigilinga wajue de to na sembarang. Yo pidi maderri makkere-kere, mana kata bali. Itu karena dia tidak tahu doanya. Ini, tapi dewa Pak Guru ngiro. Bahaya ko nissengi tau, Pak, engka to lianna. Ada yang lain. Kalau dalam kitab hikmah itu ada tiga gunanya. Salah satu untuk rezeki, ada dua itu memang napake te untuk masalah. Saya tidak kasih tahu. Iya. Jadi, ko engka tau melo lao maga ko mai napake ya, ko nabaca ya. Dia bisa mengambil barangnya orang de nirita. Nah, iya. Ko engka nabaca itu, ternyata itu tidak sembarang. Makanya dewa Pak Guru engka kama biasa magguru ini bahaya. Jadi, jaban upodangi asenna iyaro ibacangi Fatihah. Itu ilmu-ilmu seperti itu. Kemudian, weh, melo ni sijang ni, jolo-jolo. 5 menit, Pak, na sijang. Kurang 10 menit ona tette 2 wacarama. Sekarang kurang 15, jam 8. Makie. Iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bapak Ibu sekalian, memang istilahnya yolo memettui. Makanya Nabi itu mengatakan, "Saya diutus kuntu nabiyan." Jadi memang Nabi itu diutus sebelum Adam diciptakan. Jadi depa nancaji, depa nipassiddi mancaji tau Adam, itu belum diciptakan, memang Nabi sudah diutus. Makanya makkeda maneng tu pahakikie, yaitu Nabitta, Nabi pammulangi ri hakikie, pacappurengi ri lahirangnge. Jadi dia itu yang pertama. Makanya yang pertama itu adalah Nurun Muhammad. Makanya saya selalu ingatkan, sekaligus kita selalu bersalawat kepada Nabi. Onna, waktunna kita mahalul qiyam, ketika dibaca yatala'la'u sana, memang kita diminta untuk berdiri. Magi na to makkedde, karena Nabi itu hadir. Tapi tania watakkale mallahiranna Nabitta hadir. Kecuali bisa di waktu-waktu tertentu itu bisa dia hadir. Makanya ko engka tau makkeda engkai Nabitta hadere lolo watakkale, itu bisa. Magai gurutta lagi Kiai Haji Muhammad Tahir ri Mallapeo. Manessa alena mellingi semme masigi'na padahal puluhan tahun meninggalnya. Kan manessa to. Kemudian yang kedua, gurutta Kiai Haji Muhammad Sain Abdul Ghani, guru Sekumpul Martapura, memberikan bantuan 1 miliar itu di Masjidil Aqsa ketika dilakukan pemblokade di tahun 2010, dan itu disaksikan langsung oleh imamnya. Imam Masjidil Aqsa mengatakan ulama ini adalah ulama wali kutub. Nasaba iya mana nissengi makkeda matei, lao mani Indonesia nitai fotona ko warungnge nakkutanai kada ini yang pernah membantu kami di Masjidil Aqsa 3 tahun yang lalu. Aga naseng ero nasa hade, salah pakkita motu. Magai naseng 50 tahun ni matena nasa tidak. Beliau ini. Makkeda dia sudah meninggal, di situ dia menangis. Baru dia mengatakan beliau ini adalah waliullah. Maka pernah itu dia berziarah tahun 2012. Dia datang ke Kalimantan, itu datang khusus. Magai, dia mengatakan orang ini waliullah. Karena dia yang memberi bantuan ke kami dengan dana 1 miliar, tapi tidak ada orang yang bisa masuk. Kenapa dia bisa tembus blokade? Itu gurutta Kiai Haji Muhammad Sain Abdul Ghani, pengakuan langsung dari Imam Masjidil Aqsa. Itu kan wali, toh? Apalagi Nabitta, itu luar biasa. Cuma kita pakai istilah sederhana, yang hadir itu Nurul Muhammad. Makkeda maneng ke nur, nur Nabi itu memang bisa hadir. Ya mana listrik tidak pahe, ya balongnge he. Kenapa bisa menyala di sini? Padahal pusatnya bukan di sini, ada di Bakaru, Pinrang, Makabela. Tapi kenapa bisa menyala? Karena kita menyambung energi masuk ke sini. Kalau energi itu diputuskan, maka dia tidak akan masuk ke sini. Walaupun jauh, kalau disambung energinya pasti masuk ke sini. Makko mati itu Nabitta, ketika dia disalami dengan salawat Nur Muhammad, maka dia akan hadir. Karena nurnya lebih cepat daripada nur malaikat. Itulah Nur Muhammad. Makanya to makkedde, nasaba engkai hadere. Makanya itu ampai baca tania, "Allahumma salli ala." Bukan itu yang dibaca. Aga pale? Yang dibaca itu, "Sallallahu ala Muhammad." Kenapa itu dibaca? Karena itu fi'il madhi, bentuk lampau. Bukan fi'il mudhari. Kalau fi'il mudhari kan Allahumma salli ala Muhammad. Tapi kalau fi'il madhi, sallallahu ala Muhammad. Kenapa? Nasaba depa najaji ale mallahiranna Nabitta, isalawaki memang. Nasalawa sebelum jaji ale mallahiranna Nabitta itu salawat Nur Muhammad. Makanya itu dari kuntu nabiyyan minallahi bila mim. Ada itu. Tapi itu ucapan ulama. Saya tidak mau bahas itu. Kega yaseng makkeda, saya itu sebenarnya bila mim. Kegero, itulah Nuru Muhammad. Makanya, yatu pattareka e riolo nabahas maneng itu, sempajangnge Nuru Muhammad, rahasiae Nuru Muhammad, watakkalewe Muhammad, ya mana tu nabahas. Cuma kadangkala karena kita tidak mengerti, ya biasa dianggap sesat. Kan ulue mim, aroe ha, pinggule mim, ajewe dal, tulisannya Muhammad. Kan begitu. Sempajangnge kan Muhammad, tettong alipu, roko ha, mim sujud, dal tudang, maka dia kina Ahmad. Kan iya matoto. Itu juga deh. Kan begitu. Watakkalewe Muhammad. Ancajingetta pole kenro, tanah, wae, angin, api. Kan pole piro? Api tettong, angingnge roko, tanah tudang, wae sujud. Kan sama gitu. Ahmad juga bacanya. Iya matoro. Bahkan lima itu, oke, 18, 81. Ini angka Arab. Ini satu, kemudian angka delapan. 18 dengan 81. 18 ditambah 81 kan 99. Tambah satu penutup lafzul jalalah Allah. Alif, lam, lam kedua huruf ha. Allahu. Makanya ini kan diletakkan di sini menurut Syafi'i. Nasaba magi, di sini letak jantung. Kemudian dipertemukan asma Allah dengan lafaz. Makanya itu Imam Syafi'i kalau takbir dia simpan di sini, dia no kuyawa, tapi dia di sini mempertemukan rahasia dengan Nur Muhammad sekaligus mempertemukan wa nafakhtu fihi min ruh. Itu kan dikabahas ulama kita dulu. Cuma makkokkoe ka dena ni bahas yaro kajian tentang Nur Muhammad. Dena pakai tero. Jarang-jarang ke guru tak bisa bahas itu. Iya. Cuma iyaro katteddeng makkokkoe. Iyanatu nangka jolo makkeda kegai sempajang, agai massempajang, kegai sitongeng-tongenna sempajang, iya maneng motu. Iyami ko makkeda, makkeda ro tu mumbella linro, dega mulolong akko de misseng-issenna sempajangnge poda bani makkeda engka tu kong kebellang. Iya, rata-rata tau mabbicara make itu, Pak, tau dena sempajang, sapa mi poli. Ko iya aja natangkalingi bacana, sempajang bawanni. Nabitta pa matu bantuki. Na dega tau mulle sukue. Makkeda makanja sempajanna ya, anu iya, badi jaji bacana makanja. Makkeda makanja, gerakanna makanja, Allahu Akbar. Wah. Tapi iya engka pabbalu esa, ting, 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 ting. Nasa yanu iyaro. Lesse matoi. De nulle sukue. Tatta toli engka. Iya ko tania baca nonri lesse, paringerrangi. Iya ko tania paringerrangi gerakannya de nasuku. Maka tidak ada orang yang sholat sempurna. Iya ko engka tau makkeda sukku makanja batena, idi mitu makkeda. Tidak mungkin. Namo Ustaz, Sayyidina Ali lagi massempajang, Pak, lesse paringerranna. Apa makkeda millaui sarubang okko Nabitta, makkeda puji ladde sarubang, takkeda kega mupoji? Makkeda, idi mani ya Rasulullah, engka makudara, engka maridi, engka macella, engka mabolong. Massempajang ni, suruh ni massempajang. Kalau kau sholat dengan khusyuk, saya akan kasih hadiah. Sisana pura mabbere selleng, aga naseng. Itania ko Nabitta, warna gali, naseng, warna cella ya Rasulullah, makkeda Nabitta dena khusyuk sempajammu, Pak, ku ilalang sempajammu tentu ka warna. Itu jadi, tidak mungkin. Iya ti di khusyuk tamakomi tu, ya ko pura silesse parewa si, pada ko to massapeda na lari lao banre, putar asistir. Nah, yang penting dena lesse matteru, apa noki tu benrang. Pak, engka tau makkeda tellung rakani, iyaro patang rakani, tellu bawang. Ini kan jadi masalah. Makanya kalau saya tetaplah sholat walaupun belum sempurna. Sebab engka mui yaseng sempajang sunna to. Iya ko tetap parimu kita sempajang. Kalau kita cinta kepada Nabi, sempajang ni. Nasaba iya mitu wedding newaiki Nabitta matu ko suri monri. Ena dena sempajang taja tetajeng ele tayewai. Tapi ta sempajammu Nabitta penonroi matu. Kaya syafaatna to. Makanya makkeda de makkomi kemampuakku ini tu nakkeda Nabitta, paling banyak masuk surga umatku yang bodoh. Itu hadis. Iya mega tama suruga pole ko umatku tau bodoh ini. Magai nasaba ko engka najama de na dosa. Maka mujama, ya bisa ngipo kada de tu pena wedding. Selesai urusanna. Itu. Makanya engka to tu kanjana tau bodoh e, Pak. Iya tu ampai natteangi Nabitta mega ladda pakkutana, aja tuli makkutana silellung. Apa magai lai harangengi matu anu de naharang. Pada sire nasoba itanai ka, Pak Ustaz. Maga hukumna najisi gajero te manue? Makkadaka, iya ko sapi najisi. Nasa, berarti de tu pena wedding balu. De tu kapang manu ko. Maderri mabbalu tai manu. Pekko di hukumna. Tai manu maggolla. Tai manu, lai parikaru, nappa ibalu, nappa yallia basso. Gitu? Atau bawi, aga senna, asu yasselera bakoro. Bakoro asu. Gitu. Pekkoni kira-kira. Gitu. Ini banyak masalah-masalah itu, Pak. Ulama itu tidak, dia bahas sih. Termasuk kan ko Syafi'i, benda seperti batu merah itu, batu bata itu kan ada najisnya, bercampur dengan najis. Ketika dia dipakai membangun di masjid, maka itu menjadi mutanajis. Kan jadi masalah toh. Makanya di Jawa itu ada memang orang tidak mau pakai batu merah. Aga pe napake? Dia pakai bambu. Dena de gaduina, karena dia tidak mau pakai barang mutanajis. Jadi masalah to. Ya, gare. Tapi nale de cengka pendapatna Abu Hanifah, makkeda iyaro najisi e ko pura itunu, pajani najisi. Apa alasanna iya ko tau madosa pertama ranaka itunu lega dosana. Na iyaro dosa najisi. Berarti ko pura itunu gaga lega najisi. Na kama tu calla e la itunu napa ipake to? Ah, itu najisnya terbuang. Itu sebenarnya pendapat-pendapat ulama banyak. Jadi masalah-masalah fikih itu kompleks sekali, Pak. Salah. Engka manu naleppo to naigere, ku manta sapi ndak boleh. Iya nengka gaga nakenna musibah, nalupa-lupa tuli makkuani ulunna mugere, makalasi manumpai mugere. Namo mugere tettati haram. Alasannya kamu sabotase mi to. Apa namo de mugere mate to. Makalasi mumpai mugere. Jadi tidak ada pengaruhnya penyembelihan. Namo mugere. Tetap bangkai. Iya nengka manuta naleppo motoro, narampa-rampa nokko tangana bate loki malengi piso tagere, namo ma bismillah kasiratu. Dena tettai harang, ku manta sapi, karena aga alasanna? Namo de mugere mate to. Makalasi mumpai mugere. Enggak begitu. Itu, tapi ko Abu Hanifah dan Imam Malik kan tidak. Maka Imam Malik de, iya migere dua sarana. Selama engka mopi ruhna, igere. Neko kedo mopi kan engka mopi ruhna to. Iya, berarti boleh disembelih. Kemudian ko pura mugere nengka mo darah miti oko bekas sembelihanna. Halala ni itu. Karena ada pengaruhnya penyembelihan. Itu ni gere. Kega meta pake. Hah? Iya, ku imanta sapi, anak manu, ku imanta anak manu, imanta sapi. Iya, ku iti loppo, iya, Imam Malik lah. Tapi ini kan jadi masalah. Kalau ki meli ayam potong ko pasae. Nagere ita napatamai darongnge nasitenra namate, ku Imam Malik itu bangkai karena yang dihitung yang terakhir. Iya, ku imanta sapi, na pura mugere, na de tong wattungka pasitenra itu tetap halal. Karena yang dihitung pertama. Itu gare. Hukum-hukum itu, Pak, berat. Itu. Sampai-sampai di MUI itu saya pernah berdebat, Pak, Bu. Kamu guru tak pernah berdebat itu. Dua pertemuan itu saya berdebat. Gara-gara aga? Gara-gara mandi junub. Iya, ko engka tau pura berhubungan badan, na tau mese. Iya, melo i dio subuh magerring. Melo i dena dio dena sempajang. Pekkoni. Aja ni masalah. Ko engka tau nakenna penyakit asma. Pura berhubungan. Melo i dio subuh, magerringi, dena nasempajang. Dena dio, dena sempajang. Coba di dia, dena sempajang, pekoni. Dari situ kan ada, ketika sahabat Nabi terkena batu kepalanya, nateppai batu ulunna nareppa, pue. Kemudian dia sudah melakukan hubungan, kemudian mandi junub dan menyiram kepalanya karena harus basah semua rambutnya. Gara-gara itu dia meninggal. Nabi aga nasa Nabitta, seandainya dia cukup bertayamum, pengganti mandi, kemudian berwudu untuk sholat, itu lebih bisa menyelamatkan dia. Inilah dalil. Jadi, iya ko aja na tadio, attayammu bawani pasele dio, nappa majjenne untuk massempajang. Makkeda magi najjenne? Karena dia masih mampu menahan kalau air wudu, hanya mandi yang tidak bisa. Tapi Tau mese mi ya, tania tau normal e. Aja tu siatakkeda engka nalaleng, de nakko. Ini tu stase tapanrasai. Dan ini saya, makanya kaidah-kaidah itu fikih komplit sekali, Pak. Termasuk itu ko idi panitia masigi, hati-hati ki tarima di. Ya ko tissengi di masalah aja tapatamai laleng. Pasala memang. Iya, iya ko Syafi'i Maliki ka de metona napalabai, Hanafi de napalabai, Ahmad bin Hambali de napalabai. Iyana sumbangan diharang, mapporkassi te napakenna nasumbangengi, aja lalo mualai. Apa iya mualai, tettakui pappe akkeppa matu. Nangka pengurus masigi ni seddi harang nala tu ilai pappe palu-palu itu matu. Akkeppa topa. Dena ciceng, pasti kongkolo itarima nu masalah. Yang kedua, dena tolak anu harang. Nomor tellu, nacarepe onrong mapaccingi. Yang keempat, dena barakka ibadana te gara-gara alena. Akkeppa ko le tette. Iya mutarima. Manessa. Tapi kalau Syekh Yusuf Qaradawi kan sibalikanna. Makariana de mualai ko paboto massumbang, madosako. Aga alasanna? Iya ko mualai ka dena nabotorengngi. Makkiro. Alai, apa iya ko de mualai, napake boto, napake minung, napake massabu-sabu, napake mapporkas. Appani dosana gara-gara iko? Itu. Alai, selamatkan dia. Ambil uang itu, tapi aja mupasigarui. Akkibuarengngi kota mungkin sumbanganna pabotoe. Nah, itu. Iya, itu. Pasalai. Itu kuncinya. Jadi dia mengatakan pisahkan. Kenri pake. Ah, ya ko mabbangun WC ki tapake koro. Mabbangun pallaki tapake, mabbangun menaraki tapake, karena dia bukan tempat ibadah, dia hanya perangkat. Jangan masukkan di dalam masjid. Itu. Jadi memang ada fikih-fikih itu, Pak, yang memang berat. Iya manenna masalah, nasaba mega tau gara-gara koro de nasepakat. Mage karena kajian-kajian ulama itu sudah lama proses seperti itu. Iya ku iya, Pak, tapakanjaki. Kuncinna kepesanna Nabitta. Yako dega tulle mala cermaku mappammula pammulana lettu capa'na, iya tona tala. Aga makkeda Nabitta, iya ko melo ko sibawa iya akui lalenna suruga. De nakkeda Nabitta pegai sempajammu. De to nakkeda Nabitta pegai passidekkamu. Aga pe pasenna Nabitta, perbanyak salawat kepadaku. Itu mi kuncinna. Iyami tau wedding sibawa Nabitta ku ilaleng suruga tau megai salawatna. Iyami. Ketika Rabi'ah Al-Adawiyah ditanya, "Berapa kali engkau bersalawat kepada Nabi di siang hari?" Dia mengatakan, "10.000 kali." 10.000 salawatna siesso. Iya. Lain kalau malam. Itu Rabi'ah Al-Adawiyah. Jadi siaga ini? Hah? Kali. Alhamdulillah, kongkana. Makanya ko puraki massempajang perlu, makanya ladde ipake tu salawat Nur Muhammad. Pabbukana, "Innallaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Iyatu pabbukana salawat Nur Muhammad. Aja tabaca salawat Nur Muhammad, ko de tabaca pabbukana nasa gurutta, karena kau belum masuk di situ. Ya, ko meko tamaiwi Nuru Muhammad, baca salawat itu. Baca pabbukana aga. "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Nappa ibaca, "Sallallahu ala Muhammad." Itu diulang, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad." Itu salawat Nuru Muhammad. Gunana itu bisa untuk mata batin. Banyak manfaatnya. Tapi ya ko dena iyaro talala, ya manaro, "Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad." Mekita ri Sayyidina, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad," sebagai tanra adab kepada Nabi. Mappakkiada istilahnya. Silahkan pakai, idi mani bawang. Meki palamperi salawat tibbiyah dena marigawa, salawat ruhiyah tidak masalah. Pokoknya banyak macam salawat itu. Idi mani bawang. Puji-pujian, tapi salawat paling sukue adalah salawat yang ada di tahiyat terakhir dalam salat. Ero tapake. Ko meki suku ladde. Tapi ya ko ciaki nasalai di, engka to tu. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad karimil abai wal ummahat. Iyaro tabaca ke-11. Ko mangaribi ke-11 ko subuh. Habib Ja'far itu mengatakan, tidak akan pernah engkau de nengka mumasessa ko balanca. Tuli sidapi dina tauwe ko iya tu napake. Engka tonga tu barakkana, Pak. Nggih. Jadi, tapalami ro to? Ha? Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Tapala? Ah, tinggal ditambah karimil abai wal ummahat. Nah. Aja toki, ndak boleh ditulis itu. Karimil abai wal ummahat. Itu saja dibaca. Itu salawatnya para habaib untuk Penarik rezeki istilahnya. Tapi aja na iyaro batta baca, Pak, makkeda engka tu massalawa dalle di pada lellung itu. Pakailah salawat-salawat biasa, kemudian bisa dipakai itu 11 kali di waktu maghrib, subuh juga 11 kali. Ya, ko de tulle jama iyaro, tapalai surah kecintaan Nabi yang diutus, yang surah yang diturunkan khusus untuk Nabi, kega? Surah Al-Kautsar. Cintai surah itu. Tapala mo to? De tapala Al-Kautsar. Ya ku inna ataina. Tapala mo? Oh iya, alhamdulillah. Inna ataina na tapala, ko de tapala Al-Kautsar. Iya. Jadi itu surah luar biasa, surah andalanna makkunraie. Apa setiap waktu pasti napake. Iya, magai ko memang bisa sara, pasti napake tu. Engka bale, engka daging melo bissai, naciaki ko makenyei, akhir terakhir bacakan surah Al-Kautsar. De na mabo iya tu. Ya, ko engka gaga mi pabbenni nasu-nasu, tinggal diaduk, kemudian tettukangi paggarue, dibacangi na ate na cica nappai werrung, kemudian ditutup, mesti ditutup, ditutup, de na mawari itu na masiang. Mannasu nanreki na de na manasu, mamatai nanrewe na de na cuci tariwe, salama mapella mopi uringi aja tapati komporoe, ala bawanni pajje tabacangi na ate na tataro ko passampona. Ya ko macakke tu uringi manasu tu nanrewe. Ilaleng. Ya tau tu barakkana, Pak Bu. Itu maega tu gunana. Engka lakkai pacicereng, pannokokang. Iya ko motoki ko wenni, ko ta matinroni, bagusnya itu malam Kamis atau malam Jumat. Tapatame limata ko kadangata, nappa tapangolokko aleta, tapangolokki makkoe. Nappa bacangi na atena, nappa iwerrung, nappa itaro ko yawana dana sebelah kiri. Palenna koro nappai baca salawa. Iyatu ampai pappakkarawae, maderri nala ko kadangana nako tu natanro, itu natanrai napassunna makkunrai. Nah, iyatu nabaca tau panrita itu. Tapi de namarigaga Pak Guru. Tapi aja tabaca ko motoi. Nah, itu matinropi. Makanya matu, mago, mago, mago madepeko. Nah, itu matinropi ko meki lebih aman. Tapi itu tidak boleh pakai pelapis, langsung. Insya Allah. Jadi karone pacecereng itu pakengi. Kongka nana moto teri tengah benni matuti baca, tapi menggunakan tangan kanan. Cuma di punggung telapak tangan harus ditiup. Bacakan surah Al-Kautsar, baru tiup di punggung telapak tangan. Paja itu. Dan itu biasa diganggu jin. Laoki malopi na menre bombangi na maladda, na sidapi cappa'na. Pak, saya pernah dikasih tahu gurutta Senur. Makkeda matanratu bombang meloe makkasolanna. Iya ko menre bombangi na silleppo cappa'na lelewali nappa tabberra, makkasolang iya tu. Iya pokko menre bawami makkuana penno de nakasola tu. Iya mitu makkasola silleppo cappa'na. Iya ko mite silleppo cappa'na, bacangi na tena nappa mamiccui, larinno iya tu. Itu barakka'na itu gurutta. Banyak itu, Pak Bu. Dan itu surah Al-Kautsar, surah yang paling pendek. Inna a'tainakal kautsar. Bahkan Nabi mengatakan, siapa yang cinta kepada surah ini, maka dia akan mendapatkan syafaatku kala di yaumil akhir. Nalai deceng na inna a'taina, Bu, kene surah Al-Baqarah, siladaki makapala. Nalai deceng na inna a'taina, ampai makara, ko de tapala inna a'taina mate bawani. Itu. Ini. Atau meloki tama suruga, de ta antri. Pada ko loki pasarappa, pasapang kajene, na de naso pasa, namo meki lari. Semua pintu surga terbuka untuk kita. Keke meto lattama. Tellu tapi gau. Wala i deceng tau mappejae lokko ridi. Otoki makkasiweri wettu mammana maneng tinrona tauwe. Yang ketiga, wajareng inrenna tau makkinreng aja umpodangngi. Kega yasa bali bolata maccicil motoro idi paleppai. Insyaallah. Larimi tama suruga. Saya kira ya no pangolongan ya Bapak Ibu sekalian. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.